vulavulaka. So topic ya namuntlha yi ri vanhu va ta ku yini. I mavabyi mo ka ma nga tshunguleki malama. A swi tshunguleki sweswo swi hanyisa vanhu ku vava. Munhu u ta ku vutisa ku u tirha kwihi, u n'wi byele mu tirha kona, a ku hola mali muni, u ku 2000 rand, i va ku sola ku ve a nga tirhi. And a swi make sense. Loko wa swo ku vhele ku va mavabyi ma ka ma nga twisiseki. Leswaku u xave movha ku sungula a makanga yindlu, n'wi nge kwihi ka timhaka ta mina. A ni n'winyi wa mali na movha ene na ta ku movha yi ni yisa kwihi. Loko u lava ku tlenda tle movheni. So loko vanhu va ta ku yini ivi ni maka yindlu, ni ta famba hi ntirhweni, ni famba hi yo yindlu. Swi fana na ku u chava ku vanhu va ta kuma ku xava masonja or miroho ya mukhusa, u chava sweswo Maluleke yi twa hi wena. Va ku endlela yini vanhu? Loko u fika ka munhu u n'wi byele ku twa ndlala, u ta ku sola, u ta a nga xava swakudya yini u lava ta swi ku ipe a swi nghenisi nchumu swilo leswi swa ku vanhu va ta ku yini. A wu hanyeli vona masi, wa fanele u hanyela ku praise vona. Ti praise we n'winyi mani, u ti praise we n'winyi. Loko u hanyisa leswiyani ta hanya kahle ngopfu. Na hambi u pfuka u xave matamana, u xave mukhusa, u dya masi, u tlele u dyini, kwala nga ta popola khwirini la ndzeni la ku na yini. U dyeni hikwenu mapatwini xurheni. Ndlala yi kahle. Wa ku chava ku munhu u ta ku yini. U dya magwinya, u tlele ku na u afford u xava magwinya, u xava u dya u nwa tiya u titlelela. Or loko u nwa tiya u afford u nwa mati u xava magwinya yi 1 rand. Wa ku munhu u ta ku yini, a nga ngheni nchumu. Ku vumbe mateki i munhu bolo. Se a nge tshuki a ve satisfied na siku na rin'we vutomi bya n'wanyana munhu. So leswi swa ku vanhu va ta ku yini, mavabyi lama mavabyi swa ngoma va sa ku nga siku na rin'we swona. Ku wena you can afford something. A va hleketi ku wehe loko u xava u nga tirhisa ta wena. Is either u xavela ku ya yo tirhweni, or is either u xavela ku famba yo kaya, or is either u xavela ku approve vutomi bya wena, or side u xavela family. Phisa humelela we va ku u make u xava a va movha a wu rhandza ku tlela wena, u rhandza ku jikajika. Loko mi xave movha na ta mina ndzi ri so va songo wa rhandza tle movheni. Inkomu mavabyi lama ma ku ma heli a matshikeni. Vanhu va ta ku yini a ma pfuni na nchumu. Va nge ku nyiki na ximbalo, a nga mbala se a tshikile lava ku vanhu va ta ku yini hi tshika leswi hi hanya vutomi bya hina. Loko u hanya vutomi bya wena byi wexe u nga ri na competition na munhu, ta hanya kahle ngopfu. Ti hanyela u yi kona, u nga va na competition ya dlayisa leswi u swi swimba. A for taku.